La cornel dyn neu chwith. Ymestyn ach yn bod bandol gachaf. Pa toed bwydyn mae gwaithio'n wneud, ond does dim tref yn nawr dim. Gai bod y digon neu achos hon. Does gan am awydd bod y person da. Fes i wedi digwydd y hindi dws nesaf. Mae fe'n dyfannu bob dydd neu ddwy. Beth am y streetio one-way system? Mae cerbyd a pwysig yn mynd i casglu pawb. Boom. Boom, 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 boom. Does dim amheuaeth bod popeth yn crap. Y rannu bynwyr mewn llawn dop. Beth am y bysach llawn o baint? A'i baint o hwnnw neu tafel dan neu ddim? Mynd draw y neuaf draws y dre. Am stafell haws, lodges piws. Pa dal y dafod y meidri dyn. A dyna achos y menydd mynd o bwm. Achos I hynny yn tafu pob I y pechdau mynd lai. Dwi'n mynd la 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 la. Dwi'n ni hymyrau wyli a'i bathu hi. Fi sy'n fi a ti. I'd rather hear. Chant up a dwi'n nôl.